tangguak we, manga latak siko namo ko. Tu di ma tantu di den. Ado lalu kajo den nyo. Caliak kami tu lauak banyak sangaik. Apo nan ka dicaliak namo? Lauak banyak sangaik nampak dah siko tu, ah. Kamari siko tagak, ah. Di ma ko? Oh, lauak nampak. Ma ko? Ma, kama, kama, kecek uncek mato ang tu caliak ka sinan. Ndak ado nampak di den doh. Mano ado nampak dah, kama pi isi lauak tu, pai. Di ma tu den mancilam ado lunau dah. Ayah ang mancilam ado lunau. Dima kau, Suma? Lai ayo lo ari di kau ko, ndak ka pulang kau doh. Den taragak jo kau mancikutu. Palak lado den lah banyak di lakang umah di kau tu, ah. Luak tabek lah baru baisi, baru untuak kau balaki tu kau, dima kau? Lai iduik yo kau di kampuang urang lai, Suma. Baru ka sanang hati, alah basobok ubek diri, haro bana. Mamak tadi. Cu ko lalok-lalok ka lalok yo. Cu. Oi. Pak, Mak. Tu ah, di ateh batu ah. Awak manggaduah-gaduah den sayang ko. Amak mah dengek di ateh batu tu ah. Mak, Mak, Mak. Ah, dang kuah. Manga Mak siko? Mak baibo hati ko. Ndak tahu ang doh. Jaleh kakak ang ko ndak do pulang-pulang doh mah. Lah lamo ndak do pulang-pulang, kutu den lah banyak tantu di ang. Mau uncu ang. Uncu tu ah, lalok, lalok yo. Lalok ka lalok, lalok ka lalok. Padahal sadang kabau lalok ka lalok karajo tu. Tadi uncu ang mancaliak sawah doh. Ndak, oi. Tu manga nyo sinan. Lalok main samo main HP. Bialah den turuik sinan, mangangkang-angkang sinan tu. Sampai balagu-lagu lo tu. Eh, manggaduah si Buyuang tadi, ancak dah lalok baliak. Ini caliak dia, uncu ang tu lu, ah. Sampai balagunyo lalok. Oh, sanang hatinyo dah. Tantu dia basadiah bae dia dah. Oi. Oi, oi, mangang nak diang ka sawah doh. Eh, padan apa panek aso ya. Panek. Cak bana deh nak. Panek-panek kecek ang. Tu baa lo lai den panek. Tu aia sawah kariang tuntang. Tu mah uni mangana mo eh? Mangana mah aden, aden tu kuah mangana kakak ndak pulang-pulang tu. Tu kakak kana lo di anu kana namo eh. Sanang-sanang lalok siku. Tu baa lai bilo lo nyanangan badan namo eh. Gadang-gadang badan siko. Cak kabau den gadang gin tu lah ya. Kabau lai lo pado den. Serba salah den jo ang oh. Tinggang jo amak waang bacekak taruih yo. Tinggang siko. Waang lalok karajo ang tu. Sanang ati bagadang-gadang siko. Caliaklah badan ang lah sadang tabuah siko ko. Mangayang siko namo lai. Ah, lo untuang den tingga jo uni, ceh. Kan iyo itu lo nyo. Jo amak den bacakak di rumah, kan siko bisa den nyanangan badan. Nah tu doh, banyak nah kecek ang pak den mah. Den pailah ka sawah. Yuang, kau den ka sawah, caliak i sawah tu ah. Ma ladiang amak tak eh? Ladiang amak di ma tak eh? Dalam. Tapi ang jago umah. Ang jago lado dengan lakang tu ah, lauak tabek dengan caliak muko tu ah. Gadang-gadang sanang iduik urang siko tu. Yo, pailah ni situ ah, pado mancici repek jo ni. Capeklah Yuang, pailah ang jo mak gua, capeklah ha. Uncuang tu banyak nah parangai nampak dek den, mancaliak i sawah namuah, den makan namuah, mancaliak i sawah namuah. Tu panak, lah imbo urang tu ah. Keriput tulang pipimu. Bro, gambar apo tu? Hah? Kaduo-duo nak ajak-ajak den dah. Ndak ado, ka manga awak lai, bro? Hah? Eh, di patang hari. Di patang hari, ka manga awak lai? Dari rumah, ha? Karajo ndak ado. Siang lalok, malam batanggang. Iya. Ha? Iya. Ha. Urang nan kayo awak nan tauncang. Utang ndak ado, pitih banyak. Walau nasib namo awak pengangguran. Ah, ka manga awak lai. Preman kampuang cek urang lai tahu bro, den preman. Hah? Bali den rokok satang ya. Rokok satang, oh, den ragu lai. Kopi. Tanang tu. Duduak di lapau situ ah. Ti ndak ado doh, bro. Tu ka ma namo yo ka? Yo puta-puta je lah lu. Ko aan ka masuak ko. Hei. Eh. Oh. Eh. Ah, ado. Ado nan kilapi lah. Ado. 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 Masuak mah. Proyek. Proyek mana? Hah? Dia. Dia gadang. Ah, nak gadang lah. Apo tu? Ado lah pokok. Pokok eh, pitih masuak. Asli yo? Bana asli eh. Kalau jadian jan ragu bro lah. Dia picayo. Lai, bana picayo pulo. Awak kalau Yuda surang ko, ai. Kalau pitih masuak awak nak ragu ni nyo. Ya. Ah, ko nyo ah. Ah. Eh lo. Aman lah. Pai lah, Joden, tanang lah. Ah. Pai je lah, Joden, Joden. Asli ndak ko? Bah, ndak pulo. Proyek eh. Ragu, ragu. Ko. Eh, eh, eh. Ah. Eh, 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 eh. Kito saguak. Lado kito ambiak. Ka malam kito bagadang. Bagadang. Iyo, iyo, iyo. Masuak itu. Siap kan? Masuak itu. Ah, tu ah. Bah, kini kah? Ya, kini sakusi langsuang. Kata-kata. Ah, nah, nah, nah. Ko ni sabana eh. Weh, ni ndak ado urang eh. Ni ndak ado. Eh? Ndak ado doh. Ni ambiak eh. Nan paja ko, nan punyo rumah, ka ladang. Ah. Ba kau tahu? Nampak den tadi. Ha. Nyo ka ladang. Asli ndak ko? Bana asli eh. Yalah. Ya. Gas, gas. Manga takuik? Santai lah. Awak aku no, awak. Ah. Ah. Pemimpin awak ko lah. Ah. Ya, ragu je deh. Anu ko. Ya. Ya, ado isi ko. Tak. Eh. Lima. Ini kan gadang tu ah. Eh. Ah. Jadi gadang. Ya, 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 apa tangkok ah? Tangguak ko tacari ko, tanang lah tu. Caro ko, ah, nah. Iko dipikian ko. Nah. Pitih masuak lah. Pitih masuak, bro. Iyo. Ah. Eh. Di ma cari tangguak? Ah, tunggu lo. Nyo lalok apa ja? Badan tu gadang ah. Cering, cering kok kabau ini. Urang tu. Urang tu mah. Alah, alah. Asli nak urang ko. Takuik ya, ko lah nak di anu nyo deh lah. Ndak. Tanang. Gas. Tunggu dulu, jawab ko. Tanang lah. Tanyo ka nyo. Iyo, tanyo ka nyo ko. Bang. Wah! La ilaha illallah. Mangampuak. La ilaha illallah. Tasirok darah den dak? Sirok darah ang. Uniang mah. Tu ah, mancaliak di sawah tadi. Sawah? Ha. Tiang ado. Ado, ado dah. Sarang kariang bana. Ado ti masuak urang tu ah. Ha, tu dah. Ha? Uniang mah. Tu ah. Kito tu ah, mancaliak di sawah. Ado ti lanjuang. Eh, kariang bana kini dak. Kariang bana lanjuang. Ha. Makan ang. Lu lai dah, lah tigo hari ndak makan. Eh, tigo hari ang ndak makan. Mau diko kadang wadah nang eh. Apolai makan tigo hari ang ko. Eh, balai bado lai. Tu gadang wadah den. Ado bana ti masuak ni dang ko. Ha, tu dah. Kito tangguak tabik uniang ko. Ha. Kito ambiak dado eh. Jadi. Isuak awak jua. Di, masuak. Ide masuak. Masuak. Deal. Tangguak ang mah. Wah, ha. Sinan ado bana. Ana detan ni. Tahu lah tu. Eh, mana kemarin? Antu ni. Hah? Tunggu siko lah. Tunggu siko. Ya. Takuik beko, dikecek beko ni beko. Dan mana? Ya, dia agak cadiak sikit. Apa ribu ada? Bisa, bisa. Ah, bisa, bisa, nak. Aman. Tunggu siko lah. Wah, kok muang takana den? Ni, baa lai, uni den tu mete-mete ka jo ka den. Tu? Tu? Bangih, bangih-bangih kan? Bangih-bangih eh tu hari ko ah. Salah eh den di rumah ko. Ya, kalau lah itu kecek, kito eksekusi lah, ambiak tangguak tu. Panjang tangguak ang, Puak. Oh, panjang, Pak. Bro. Hah? Nah. Jadi, bro. Isi lah, eh. Oi, kau tabaliak, Mak? Tabaliak namo kau. Kau baca tu dapek lauak. Antuk je lah. Eh, kepala. Elok, elok lah. Ado lauak, anak. Aduh, doh. Dek, kan pantau dapeknyo. Ciek. Kok basaba? Nyo ado banyak deh tu mah. Banyak deh tu. Tu anak e tu. Induak e mungkin kadang pado tu mah. Doh lah. Ndak suruah bukak lah tu gang, eh. Buluih ah. Hah? Aduh, bro. Rompak, pe. Alah, kacau, eh. Ado isi dah. Lado tu lapih leh, bah. Nah, oke lah. Pasti dah, nah. Nah. Info tu, bah. Ya, lado aja lah. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Lado leh, nah. Puak, puak. Puak, ancaliak uniang puak leh ado nampak, nah. Hah? Ko tibo ambiak lado ko, nampak, aman, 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 aman. Aman, aman. Aman. Capek lah, bro, ah. Siapa letak siko, bah? Ko ni tadi tu mah. Hah? Ni tadi tu mah. Apa siko letak, ndak, eh? Awak nan salah, bro. Dah, dah. Kan dia palo dah. Entahlah. Ah, aku. Aku tabek nak balauak, tangguak gitu, eh. Ko sia matang batu siko. Mah, ko lah deh, buak. Bro. Lado sudah, wah. Talapiah lai. Tontok lah, tontok lah. Tontok lah. Deh, abian bana lah dah tangguang, mah dah punti ni lah dah. Tanang lah, ang. Jan ka nabi. Dia batang-batang ka den baok mah diang. Saling mau dijua. Di juru urek ka dia buliah. Ya. Nah. Dia imbang ya. Banyak leh, bro. Banyak leh, bro. Tu abih kan, bro. Tok bali Surya sabatang paralu bana. Kopi sakalai. Yo, kopi sakalai. Taruang ko ka indak ko dah, dah? Lamak urang ko, muah dijua urang ko. Ba indak urang ko. Ba indak pulo ah. Taruang. Iko makan favorit den ko mah. Yo. Lah, nah. Oi. Kata-kata banyak lagi. Lah. Ah, boleh. Yang ni. Ah, masuak sabalah ni. Ah, masuak sabalah ni. Tu ah. Ado ni indak dah? Ang tarimo barasiah lah. Nah. Maminta lah, pulang uniang. Maminta lah ya. Pulang uniang. Ha. Sabuik ndak tahu. Nah. Lah. Ha. Oke. Yuk, bro. Eksekusi. Buak. Ha. Beko ang tu barasiah lah. Jadi. Pulang uniang. Ha. Ndak tahu. Nah. Weh. Pokok eh. Nah. Tanang lah. Nah, bro. Ah. Bak dapek tak bali kopi ko malam. Alah, mano pulang wak lai yuang nah. Ayolah, malam dang, samba lu masak lai dang ah. Yo, capeklah pulang wak lai ah. Lah jadi uncuang maambiak lado tigo. Jan cik bangih den nyo tu ang ah. Capeklah. Capeklah ang ah. Ambiak lado. Abih. Amade lado den ko. Tadi banyak buah nampak di baa ko, kini bakurang lai. Lah abih saparo nampak dang tah. Mangayo uncuang rumah. Antah kok inyo maambiak lado nah. Iyo ndak. Oh, banyaknyo tu dulu dang ah. Oh. Baa ko Yuang? Terong abih lo. Kadonyo alah ya, abih tawuang kan. Diambiak, lah diambiaknyo ndak? Den bangih-bangih kinyo tadi lah diambiaknyo ndak, daun cuang? Iyo ndak. Ndak lah, mereka warna redang nak. Sadonyo nak aku diambiaknyo. Dicilok urang ndak? Wang sumbarang ngecek cilok urang, ah, cilok urang dang. Indak pandai manu mah dang. Mupuak. Tapi bakasan tu banyak urang sakompak dang ah. Caliak lah pulang mah. Sama ati dang ah. Deh, kanyang paruik so ya. Den bawo lah ngalai baliak ah. Tuan dapek bagian den dari uda tu beko baliak ah. Dek ang manjo bana ko. Cu. Cu. Dek, apo kak bana ba? Awak ang. Dek an ini. Dek ang lalok ka lalok, yo karajo ang. Eh, tu ba alo apo lo karajo den rumah lai. Lah babaliak lo den tang di palak, tibo lo den di palak lado, eh. Lah nampak den ni lalu tadi doh. Kama ni lalu? Wah, lalok mangangkang nan tu yo. Eh, baa lai ni ah, mato takantuak bana. Lah baliak lo den dari sawah, lah ka palak lo den mancaliak lado tu. Lah ambiak lado tu. Tapi ni suah mancaliak bana, eh, tu den caliak bana, eh, tadi nyo. Tu ka lo den urang den caliak mambiak. Nan jaleh den ado mambiak lado ari ko doh. Amak jo Uncu ko bacakak yo lah. Tu sia nan maambiak lado songgun alah tadi buah banyak sangaik, sia nan maambiak? Jadi ngko waang lo nan maambiak. Deh, rancak den lalok baliak mati lo uni tu ah. Ado tangguak lo di tapi tabek ah. Baa ko bisa tibo sinan tangguak ah. Nah, tak di lakang tadi, baa ko sinan tu tak namo tu. Den caliak lu ah. Baa sampai tibo tangguak den siko namo tu. Baru lawak uni mah. Timbak apo? Puak! Puak! Uncu, baa dak taranga ko dang ye? Kamari lah ang lu. Deh, ajo dunia ko ndak buliah sanang ko di den ko ah. Kamari lah ang lu. Ha, ado ni. Lu tabek dengan kama ko, ko tangguak ko manga latak siko namo ko. Tu di ma tantu di den. Ado lalu kajo den nyo. Caliak kami tu lawak banyak sangaik. Apo dah kena caliak namo? Lawak banyak sangaik nampak dah siko tu ah. Kamari siko tagak ah. Di ma ko? Oh, lawak nampak. Ma ko? Ma kama kama kajak uncek mato ang tu caliak ka sinan. Ndak ado nampak di den doh. Mana ado nampak dah kama pi si lawak tu. Di ma tantu di den mancilam ado lunau dah. Ayah ang mancilam ado lunau. Deh, jan baciri lo muncuang ni lah ni. Ancak lah. Baciri baa kecek ang? Baciri baa namo muncuang ni tu, elok ka den tindeh. Di ma elok ka den tindeh? Picak kutu den nang tindeh den. Mambalak nan ni ko mah ha. Ancak den pado baciri namo muncuang ni, bialah den baliak ko mah ha. Iko ni hendak ko mah ha. Lewat padang mati dia. Kalau nak numpang rumah dia, dia nak tunggu di dalam tabek. Tu lah baciri juo lo muncuang ni ciek lai. Tu nan ni handakan tu mah. Ba, taso ni. Susah payah den cari makan tu ang tu mah. Yo, bialah den baliak ko mamak lah. Bodoh tu mano muncuang ni. Jadi.